ino nshita mwatendeka ukumfwa kuli ine ne mubomfi munenu Evangelist Kasongo Mark. Namiposha bonse mwe batendeka ukumfwa. Ilyo nshilacita icintu nangu cimo, namulomba kutila tungapepa. Lesa wesu, beni na ifwe mu mulimo kabili abaleumfwa bonse bapeni ishuko muli Kristu. Amen. Mwe babomfi ba kwa Lesa abatemwikwa, abo Lesa umwine aikwatila, ndefwaya tuloleshe fye pa mulumbe wa Daniel chapter 2. Ili lyashi ilya kwa Daniel chapter 2 lyashi ilikalamba sana ilyo mulingile mwapooseshako amano nelyo na ine ndingile ukupooseshako amano. Natutampe ukumfwa ifyo Daniel akwete amashiwi. Mwe babomfi ba kwa Lesa, nga kuli icalo umo tulelinga ukusokwa, ni muli ino inkulo. Kanshi ilyo mwatendeka ukumfwa, sakamaneni ukukutika kuli iyi mbila. Ah, mu myaka iyapita 2500 years, Imfumu Nebukadnezar yalilotele iciloto ica mulumbe wa calo. Nomba ilyo nshilaye ntukwe, ndemukabila sana mwe balefwaya ukunjipusha ifipusho. Kuti mwatuma pali namba iyo mulemona apo muletambila napo muleumfwila, iyo namba epo ili iya kuntumina ukulanda na imwe. Umfweni, umutwe wa bushimikilo ulelanda ukutila how to know the future present. Kuti twaishiba shani ku ntanshi? How to know the future present. Kuti twaishiba shani ku ntanshi? Mu myaka iyapita 2500 years, Imfumu Nebukadnesari yalilotele iciloto. Umundi ni muli Daniel chapter 2. Nomba ilyo imfumu yalota iciloto, umfweni icacitike. Ici ciloto ca mulumbe we sonde lyonse fye. Kanshi tapali America, Asia, Europe, Africa. Ili lyashi nalikuma lya mulumbe wa calo conse. Imfumu ilyo yalota ici ciloto, mwe bana ba kwa Lesa, umfweni ifyacitike. Imfumu iyi amano yapela pakutila tayakwete uwingelula. Elyo yaita abakadi mu verse 3, Daniel chapter 2 verse 3. Yaita abakadi, abafinjelengwe, ababuka n'abapendula intanda. Elyo nomba yabeta ukutila beshibe ico imfumu yalilotele. Nomba lekeni imyebe mukati ka nshiku twikele, nga cakutila ici ciloto cafilwa ukushimbulwa ku babung'anga, ku ndoshi, ku masatanist, mwishibe ukutila te ciloto icakutwalila umusamwe. Ici ciloto ico imfumu Nebukadnezar yalotele, umfweni abaKaldean mu verse 4 na 6. Aba bonse elyo baitilwe kutila balondolole ici ciloto, elyo imfumu yabeba ati kanshi mwalafwa. Nomba mu verse 10 pali amashiwi yakutila aba abaKaldean e batile kuli Lesa ku mfumu Nebukadnezar ukutila nga cakutila ici ciloto tamunjebele mulefwa. Nomba elyo batila teti tumyebe mwe mfumu ici ciloto pantu tatucishibe no bupilibulo bwa ciko. Umfweni mwe ma scientist, mwishibe ukutila mu nshiku twikele teti mupilibule icalo napanono, kano ici ciloto abantu ba kwa Lesa ebo bashimbule abo Lesa umwine aikwatila. Mwe bana ba kwa Lesa, umfweni apa ati nomba Daniel ilyo bapingile ukubepaya mu verse 11, nomba Daniel aile mu kupepa n'abanankwe mu verse 2, 12 elo na 15. Ilyo apepa ati Lesa aiswile umulu no kubalanga ici ciloto. Ici ciloto mwe batemwikwa cintu imfumu yalotele ca cilubi. Umfweni mwe bantu ba kwa Lesa, Daniel n'abanankwe balepepa mu verse 16 na 18. Kanshi wishibe we wabung'anga na mwebo mwe bafinjelengo ukuti takuli uwingelula ici ciloto kano mwine Lesa ewaishimbwile. Mwe bana ba kwa Lesa, Daniel alangilwe kuli Lesa mu bushiku. Elyo nomba apa mu verse 27 na 28 Daniel bamulanga iciloto. Ne ciloto alotele ca cilubi. Ici cilubi nomba, mwe babomfi ba kwa Lesa, ilyo bamulanga Isaiah chapter 46 verse 9 to 10 ileshininkisha ukuti Lesa wa mu mulu e wasuminisha ukutila ici cumfwike kuli Daniel. Mwe babomfi banandi muli Kristu, Daniel alanda ku mfumu ukutila, mwe mfumu, iciloto cintu mwalotele cali cilubi. Icilubi ico namwene mu verse 29 to 35. Nomba umfweni ifyo cilepilibula kuli Daniel mu kulanda kwakwe. Daniel chapter 2 pa verse 38, ilyo alota icilubi, ayalanda ku mfumu ukutila ico mwalotele cilubi. Ici cilubi caliminine elyo cakwete amaparts ayali 4. Ici cilubi calikwete umutwe uwali uwa gold. Ici cilepilibula ukutila shani? Bufumu bwa kwa Nebukadnezar. Ubu bufumu bwa kwa Nebukadnezar bwatendeke mu 605 BC ukufika mu 539 BC. Kanshi ilyo bwatendeke ubu bufumu bwa kwa Nebukadnezar, icipango ca mfumu Nebukadnezar muli ilya nshita capangilwe na gold, apakunyanta pa gold, apakusendama pa gold, apo imfumu yaleikala ine pa gold. Kanshi nga mwaumfwa ati umutwe wa gold, waleimanina bufumu ubwa Babylon ubwa kwa Nebukadnezar. Ubu bufumu Lesa alibumwene ukutila te bufumu bweka ubwingateka. Kanshi Daniel chapter 2 pa verse 39, Daniel watendeka ukulondolola ubufumu na bumbi ubwakwete icifuba n'amaboko. Ici cifuba n'amaboko aya caleiminina bufumu bwa Medo-Persia. Mu verse 39, ubu bufumu ubwa Medo-Persia bwali ubwa silver. Elyo bwali ubwa silver, ubu bufumu bwali ubwa Mamedo n'ama-Persians. Ekutila bwali bufumu bwa mbali shibili, Amamedo n'ama-Persia. Kanshi ulo baleteka, nomba Amamedo balisaba pamulu, ama-Persia balisaba cefya. Kanshi ubu bufumu bwali bufumu bukalamba ubwakutila bwali bwakutekwa nembali shibili, Medo na Persia. Mwe babomfi ba kwa Lesa, ubu bufumu bwa Medo Persia bwatendeke pa 13 October mu 539. Ilyo bwali ubwa mu 539, mufweni ubu bufumu bwatampile mu 539 bwaisapwa mu 331 BC. Ilyo bwapwa ubu bufumu mu 331 BC, mwe babomfi ba kwa Lesa, ubu bufumu ishibeni ukutila bwali bwa mbali shibili, nomba tabwakwete amaka. Nabo bwine bwapalana Cyrus balelanda muli Isaiah 45 verse 1 ukutila ekwali umubomfi wandi. Kanshi nabo bwine ubu bufumu bwalisapita mu 331 BC, no busesemo bwalifikilishiwe. Elo bwalicilile Babylon, elyo pantu bwatendekele mu 2 centuries, elyo kabili bwaisapwa efyaseseme Daniel. Mwe bana ba kwa Lesa, twaya pa bufumu ubwa namba 3. Ubu bufumu ubwa namba 3 buntu imwe na ine twayapo, bufumu ubo Daniel amwene mu cimonwa cakwe ubushiku. Ubu bufumu buntu Daniel amwene, lekeni tulandepo nabo bwino. Muli Daniel chapter 2 pa verse 39, na kabili ubufumu bumbi bwalisamoneka ubwa bronze. Ubu bufumu bwali bw'Abagiriki ubwatampile fye mu 331 BC. Ubu bufumu bwali bwa mfumu Alexander the Great. Elyo uyu Alexander alisawishiwa pa myaka 25, elyo nomba aishiletampa ukuteka ubufumu bwa Greece. Elyo nomba mu June mu 168 BC ukufika mu 476 BC, ubu bulwi bwalicitike ubwa Pidina. Nomba elyo baishile bafumyapo, ukutendeka batendeke mu 331, babafumyapo mu 168 BC. Kanshi mutendeke okumona okuti amabufumu aya yonse yapita paba yatatu ayapita. Ubu bufumu bwa kwa Alexander, lintu atekelepo fye ne myaka 144 years, elyo ubu bufumu bwaishilepwa, Alexander alifwile. Kanshi mutendeke ukumona ubufumu bwa Babiloni bwapita, Medo-Persia bwapita, twaisa nomba pa bufumu ubwalenga namba 4. Ubu bufumu bwalenga namba 4 bufumu ubuli muli Daniel chapter 2 pa verse 40. Ubu bufumu bwali fye ubwa molu yabili. Kanshi aya molu yabili bufumu ubwa Ciroma cisenshi. Ubu bufumu bwatendeke mu 168 BC, bwaisapwa mu 478 AD. Ubu bufumu ilyo bwaishiletendeka, ubu bufumu bwatendeke na maka ayengi. Umfweni, Yesu ubu bufumu alibusangile buleteka ubwa Ciroma cisenshi, kabili na pa kubwela ebo ubufumu alabusanga buleteka. Ubu bufumu emwafyalilwe Yesu Kristu, ni mu bufumu bwa Baroma cisenshi emwafyalilwe. Kanshi ilyo afyalilwe mu bufumu bwa Ciroma cisenshi, ubu bufumu bwalimwikete, bwamutwala na pa lupanda. Kanshi ayo machapita tubelenga ayasuminishiwa ukufwa kwa kwa Yesu, abaikete Yesu Baroma no kumwipaya Baroma. Kanshi mucenjele mwe Bakristu imwe na ine ukutila ubuteko bwa Ciroma e buteko fye bumo mpo ubusumya imilopa ya Bakristu, ubwaikete no Mupusushi Yesu ukusumya pa mulandu tabwaiminina pali Lesa, bwaiminina pa buteko ubwine bweka ubwa cilongano ca Katolika. Kanshi ishibeni ukutila tatuletina ukutila nomba twafika pali namba 4, bufumu bwa Ciroma. Ubu bufumu bwa Ciroma cisenshi bwatelemuka ukufika ku molu no tukondo, bwasankana iloba ne bumba. Umfweni nomba ilyo bwasankana iloba ne bumba. Daniel, ubu bufumu bwalyafya. Bane, mwe buteko bwa Ciroma mwalyafya. Nomba mwishibe ukutila Yesu Kristu ewo alateka, tapali oko muleya, tamwakokole mukuteka, Yesu alateka. Daniel 2 verse 41 to 43. Takuli ubufumu bumbi ubukacila pali ubu bufumu. Umfweni nomba muli Daniel 2 verse 41 to 43. Ubu bufumu bwa Ciroma bwatentemukila ku makasa. Ifi fikondo filepilibula fyalo 10 ifyo ubuteko bwa Ciroma bwasalanganinemo ilyo umukulu Popu bamufumyapo, elyo ubu bufumu bwasalangene. Nomba umfweni mu 476 AD emo bwalafika. Ubu bufumu ifi fikondo 10, fyalo 10. Alamani, bantu ba German, ecalo ica German. Burgundians, bantu ba Switzerland. Franks, bantu ba French. Lombards, ma Italians. Saxons, ma English. Suevi, ba Portugal. Visigoths, ma Spanish. Elyo Heruli, Vandals na Ostrogoths ni nsengo isho bafumishe ilyo ubu bufumu bwatendeke ukuteka. Mwe babomfi ba kwa Kristu, lekeni mwebe icankama icakuti ubufumu bwa Ciroma butungililwa no buteko bwa Ciroma, ubufumu bwa kwa Lesa butungililwa na Lesa umwine. Balyeseshe ukutila bacimfye, nomba Bible yalanda ati tabwakatali abwikatana pamo. Elyo nomba umfweni, aba bantu batatu abo bafumishepo amaheruli, Vandals, Ostrogoths, bantu abakene teti tusankane na bupapa, elyo teti ifyo papa apingula tuleumfwako, ecalengele ubu bufumu ukutila bufike pali iyi nshita. Umfweni, balyeseshe ilyo bwaya mu calo ca Europe. Europe emuli ifi fyalo 10 ifyo napenda kuli imwe na ine. Nomba Charlemagne alyeseshe ukutila ici calo acibweshe pamo mu World War 1, alifililwe pantu Bible yalanda ati tacakekatane. Balyeseshe ukutila Charles number 5 esha abweseshe abantu pamo basanguke umutundu umo, calikene. Elyo kabili kwaisa Louis number 16, nao wine alifililwe ukubwesha icalo pamo. Kwaisa Napoleon mu World War 2 afilwa, kesa mu World War 2 afilwa, Adolf Hitler nao wine mu World War 2 afilwa. Cilepilibula shani? Tabakekatane, Yesu Kristu e walateka. Umfweni, Lesa wa mu muulu atile ifi fyalo tafyakekatane. Nomba Daniel 2 verse 44 to 45, umfweni amashiwi mwe fibusa finandi. Ubu bufumu Daniel bamulangile ukutila nomba ilyo apwisha ukumona ati nomba kwamoneke akalibwe akanono ku lupili ako kaisa no kwisapoola pa cilubi ku tukondo, ne cilubi casanguka zero, cafungaika conse. Cilepilibula shani? Cinshi aka kalibwe kaumine pa tukondo? Ubwasuko buli fye ubunono. Ico kaumine pa tukondo e buteko bwa Ciroma ubo balesanganisha buleteka. Kanshi loleleni panono, Yesu Kristu ali mupepi no kwisa. Tatwabike ama Yesu kuti ni 2030, ifyo fya bufi, te fyo ubusesemo bulelanda. Ubusesemo pano bwatila akalibwe kafuma no kwisapola pa cilubi, elyo nomba icilubi cafungaika. Umfweni mwe bana ba kwa Lesa, ilyo ndi mu kusondwelela. Ubu bufumu ubwali ubwakalibwa akanono muli Daniel chapter 2 verse 44 to 45 bufumu bwa kwa Yesu. Takwabe ubufumu nangu bumo ubwalateka, bufumu bwa kwa Yesu Kristu bweka bwampo e bwalateka, pantu e bukwete amaka ayakwisashonaula aya mabufumu yonse. Akakalibwe bufumu bwa kwa Yesu Kristu e bwalateka. Umfweni mwe babomfi banandi muli Kristu, Lesa wa mu muulu namona ukutila amabufumu ayali 4 teti yateke. Balyeseshe ukutila kuti bateka, ama Babylon bafilwa, Medo-Persia bafilwa, Greece bafilwa, elyo no buteko bwa Ciroma bwafilwa. Nomba umfweni, Lesa wa mu muulu e walateka. We cibusa, wisakamana ifyo ulepitamo, Yesu Kristu alateka. Efyo nacilafwaya tulande na imwe mwe babomfi ba kwa Lesa ukutila mwitina amanshiko yalecitika ku Vatican, mwitina na amanshiko yalecitika mu Italy. Tineni ubufumu bwalaisateka, pantu nga akusanga uli mu fibi cikakubipila. Ubu busesemo bulelanda ukutila te papa uwalateka, te Katolika, te ciswango uwalateka, ni Yesu Kristu eka. Ndefwaya mwibukishe ukuti akapondo pa lupanda kalipuswike. Nobe wine we uli mu fibi, talukako, pantu ubu bufumu bwalaisa ubushakashile umushila nangu umo. Tuli no kuba ne nsansa ishingi mu bufumu bwa kwa Lesa ubwalaisa, ubwakalibwa akanono akamoneke muli Daniel. Kanshi natucimbe kuli Lesa no kumupeela umucinshi. Yesu e uli na maka ya kuteka, pakuti akesa atusenda mu bufumu bwakwe umo tukekala. Nomba amashiwi ya kushalikisha yantu yalesangwa muli Revelation chapter 14 pa verse 6. Elyo namwene malaika umbi alepupuka mukati ka mulu, akwete imbila nsuma iya muyayaya iyakubila ku baikala pe sonde na ku luko lonse no mukowa no lulimi na bantu. Aletila shani? Verse 7, alesosa ishiwi likalamba ati, tineni Lesa no kumupeela umucinshi, pakuti naise inshita iya bupingushi bwakwe. Pepeni uwacitile umulu ne calo na bemba no tumfukumfuku twa menshi. Uwalinga ukupepa, cibusa, ni Yesu Kristu, te papa, te Katolika, te ciswango, pantu Yesu alaisa ababilimya mu mulilo. Sakamana ukwenda na Yesu, pakuti ubu buteko buleisa bukakupeela umweo ubwakali bwakanono ubuli buteko bwa kwa Yesu Kristu. Bonse mwaitwa kuli imbila, bakateka mwaitwa kuli imbila, bashamfumu mwaitwa, na mwe bekala calo. Natupepe pakutila Lesa atwafwe ukupusuka. Tulepepa. Lesa wesu, twatotela pa cebo mwatupeela, pantu twaishiba ukutila cila muntu uwaumfwa ici cebo akapunda ukuti haleluya, imfumu twalelolela yaisa, muli Kristu Yesu. Amen.